Siyanamkela, Avalanche of Grace. Igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Nanamhlanje siqala ngokubulela iinceba zikaYehova ezimpilweni zethu nasebomini esibuphilayo. Siqala ngendumiso ye-103, ivesi ye-8, Psalm 103 verse 8. Ithi, "Unemfesane enobabalo uYehova, uzeka kade umsindo, mkhulu ngenceba." Khuthazeka namhlanje kwezo mbandezelo, kwezo nkxwaleko, kwezo ntshutshiso. Bona uYehova njengoYehova onawe, onosizi ngawe, onenceba ngawe, ozeka kade umsindo, uzeka kade umsindo. Usilindile njalo into yoba masibuyele kuye. Uzeka kade umsindo, is very patient. Ulinde wena uze umamkele. Umamkela nini uYehova? Umamkela nini? Ulindini? Ndincede wamkele uYehova, yamkela uYesu njengeNkosi noMsindisi wakho. Namhlanje siza kufunda uYeremiya 48, Yeremiya wama-48. Sesizayigqiba, masinyamezele. Sigqibele phayana kuvele ezaa ziprofeto zentshabalaliso yaseYiphutha neyamaFilistiya, zonke ezaa ntshaba zamaSirayeli, ezaa ntshaba zingafuni uYehova, ezilwa noYehova. Zizo ke ngoku ezi ezizawuthini, ezizawutshabalaliswa nguYehova. Inoba bebesebezixelela into yokuthi njena hayi, kutshabalalise uSirayeli, hayi thina sikho nto sizakwenzeka ezasehlela, kanti basheshe bahleka. Kuza okubi ezimpilweni zabo. Ukusuka kwivesi yokuqala uyokutsho kwivesi ye-17 yi-destruction. Chaza into ezimbi ezizawubehlela abantu amaMowabi. Ivesi yokuqala ithi malunga noMowabi, uNdikhoyo onamandla onke, uThixo kaSirayeli, uthi kunyembelekile. Andithi bebezikhukhumalisa ngezabo ubutyebi babo, bezibona into yokuthi wena akho nto uYehova abayifunayo kuYehova. UYehova uzizinto zonke kuthi, nathi singasehleli loo nto Afrika. Ingasehleli loo nto sizibona into yokuthi sizizityebi, uYehova ayikho, asizomfuna. Asimfuni, akho nto azosenzela yona, sizawutshabalaliswa, sizawuwa. Uthi kunyembelekile iNebhu ibhukuqiwe, yona iKiriyatayim ihlazekile, ithinjiwe, inqaba idiliziwe yahlazeka. Verse 2, luphele nya udumo lwamaMowabhi. UHeshbon yena baceba ububi ngoMowabhi, bathi, "Yizani simphanzise, angabi sabaluhlanga." Nawe Mademena uza kucinywa igama, ikrele liza kusukela. 3 Yivani, naso isililo sivela eHoroyahim, eHoronayim, lubhukuqo nakhona nogonyamelo, zizinto ziidolophu ngeedolophu ezizawudibana nobhukuqo, zizawuhlazeka. Ngenxa yantoni? Bajonge izithixo kakhulu, bajonge neziqu zabo ukuthi bazibalulekile. UYehova bamthini? Bambeka kude phaa, belibele into ukuthi ilizwe lelakhe, yonke into isesandleni sakhe. Nathi ke singabolibala ukuthi yonke into isesandleni sakhe, ilizwe lelakhe nayo yonke into engaphakathi kuyo. Psalm 24, lekaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Hlale siyazi loo nto. Verse 4, uMowabi ubhukuqiwe, iimveku zakhe zivakala zikhala. Oh, 5 Amadoda anyuka iinduli yaseLuhithi ehamba elila engaphisi. Endleleni ehlayo eya eHoronayim, ayambambazela atsho ngesimbonono ngenxa yobhukuqo lukaMowabhi. Balekani nizisindise oku kwerhwaqa, oku kwegqwarha lasentlango. Uthi mababaleke bashiye izo ndlu zabo babaleke. 7 ngenxa yokuba uthembele ngamandla nobutyebi bakho. Thetha namaMowabi, nawe uza kubanjwa, aze uThixo wakho uKhemoshe athinjwe, yena kunye nababingeleli namagosa akhe. 9 8 Umtshabalalisi uza kukufikela. Uthi intshabalala iyeza, izawufika. Zonke iidolophu kungasindi nanye. Iintili yoba ngumqwebedu, thafa lona lonakalisiwe njengoko watshoyo uNdikhoyo. 9 Lumkisani uMowabhi, nithi uza kudilizwa, makasabe uMowabhi, makaphume abaleke, iidolophi zakhe ziza kuba ngamabhowa. Akayithethi kuYehova into angayenzi, kungabikho mntu. Dolophi zakhe zaba ngamabhodlo, kungabikho mntu uhlala kuzo. 10 Uqalekisiwe owenza ngobuvila umsebenzi awuphathisiweyo nguNdikhoyo. Uqalekisiwe lowo unqenayo ukuphalaza igazi ngekrele lakhe. Heyi, zizilumkiso ke ezi, masilumkeni nathi. Ezi awayezithetha kumama wakhe nazi izinto ezenzekayo apha kwiintsuku esiphila kuzo. Masibalekeni iziqalekiso, singenzi ke ezi zinto uYehova azichazayo. Krele elobulala abantu bengenzanga nto. 11 Kwamhlamnene uMowabhi ebehlala onwabile, ebezolile njengewayini ecwengileyo, ezibi zayo zisezantsi. Ewe, njengewayini engathululwanga ikhutshelwe kwenye ingqayi, naye akazange asiwe eluthinjweni. Uthini uMowabhi? Kudala ezenza izinto, kodwa akazange asiwe eluthinjweni. Ngoko ke usenalaa ncasa yamandulo, nevumba lakhe alizange liguquke. Verse 12 Nguwo ke lo umlomo kaNdikhoyo: Kuza imihla apho ndiza kuthumela iinjoli eziya kumthulula uMowabhi. Ziya kuziqela iibhekile zizaphule iingqayi. 13 UMowabhi uza kuhlazeka ngenxa kaKhemoshe, kanye njengoSirayeli owahlazeka ngenxa yokuthembela kwiBhetele. 14 Ningatsho njani ukuthi singamagokra, sizizigantsontso zokulwa? 15 Ufikile umtshabalalisi wakwaMowabhi, uza kuzibhukuqa iidolophi zakhe, awubhubhise edabini owona mlisela mhle womkhosi wakhe, utsho ukumkani ogama linguNdikhoyo uThixo onamandla onke. Intlekele imfikele uMowabhi, ishwangusha limgubungele ngephanyazo. Bese izawuphela i-destruction, iphela. Yiba, verse 17, Yibani novelwano nguye, nina bamngqongileyo, nina bangqina udumo lwegama lakhe. Yithini, Yeha, yaphukile ingwanyalala yomsimelelo, waphukile umsimbithi wodumo. From 18, hey, from 18 uyawutsho kwi-39, judgment. Yihlani ewongeni, nina bemi baseDibhoni, nihlale phantsi kwebharhileyo, unifikele umtshabalalisi weMowabhi, wadiliza iinqaba zenu. Yimani ngasendleleni, nina bemi baseArure, nikhangele. Buzani kwindoda esabileyo nakumfazi osindileyo, nithi ingaba kwenzeke njani na? 20 uMowabhi uhlazekile kuba ubhukuqiwe. Yenzani isijwili, uthi mabakhale, nikhale nazise abahlala ngaseArnoni, nithi uMowabhi ubhukuqiwe. Yithini isigwebo sifikile kuloo mathafa eHolon, eJaza naseMefati. Zonke ke ezaa dolophu uyazichaza, iiDebhone zezi ezizawutshabalala, zizo zawutshabalalisa. Verse 25, Waphuliwe iimpondo uMowabhi, amandla akhe aphanzisiwe. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. 26 Mtshoni ayobe uMowabi kuba ephakamisile phambi eziphakamisile, baziphakamisa, abaziphakamisileyo bazawuthotywa. Ubuziphakamisile, abamboni nje uYehova as a source of their lives. Bazawuhlelwa yintoni ke? Sizahlelwa zinto ezimbi ngale ndlela umaMowabhi namaYiphutha namaFilistiya nezinye ezilandelayo ababenza ngayo. Masiguqukeni, sibuyeleni kuYehova. 27 Kanene uSirayeli wayeseso sigculelo senu na? Wayengeso sigculelo senu na? Sorry. Wakha wabanjwa namasela na uSirayeli? Sele lihlunguzela intloko nje nithetha ngaye. Phumani ezidolophini zenu nina bemi bamaMowabhi, niyokuhlala ezingxondorheni. Bayohlala ezingxondorheni, babaleke iindlu zabo. Nixele ivukuthu elakhela indlwana phezulu emlonyeni womqolo. 29 Sivile ngokukratsha kukaMowabhi, kratshi, pride, ivakele pride yakhe ezulwini. Aselokratshi kukuzidla nokuzingca ngenene, kukuzigwagwisa nokuziqhenya nokukhukhumala kwentliziyo. Sizilumkele ke zonke izinto, singabi nazo izinto. 30 Ngulowo ke umlomo kaNdikhoyo, ndiyakwazi ukuzidla kukaMowabhi, kodwa kungamampunge, ukuzigwagwisa kwakhe kulilize. Athi ndiza kwenza isimbonono ngenxa kaMowabhi, ndikhale ngenxa kaMowabhi ephela, kuncwene ngenxa yamadoda aseKiriheresi. Chaze zonke izinto ezizawubehlela phaa. Athi uvuyo nolonwabo lumkile kumasimi nezitiya zeziqhamo zakwaMowabhi. Uthi uvuya ngoku kuphelile ngoku, ulonwabo luphelile ngoku, bekhonza izithixo bonwabile. Athi ndiza, verse 35, ndiza kumnqumla kwamaMowabhi, ndiza kumnqumla kwaMowabhi osondeza amadini ezindaweni eziphakamileyo, nalowo uqhumisela oothixo bakhe, lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Zizinto ezabehlela le ezimbi ezi. Verse 39, hayi ukuhlazeka kwakhe, hayi ukubhomboloza kwabo, hayi ukunikela kumaMowabhi ikhosi ngenxa yeentloni. Usuke waba sisigculelo nesothuso kwabo bantu, kwabo bamngqongileyo uMowabhi. Utsho uNdikhoyo ukuthi, Khangela, ukhozi luyandanda, lutweze amaphiko alo phezu kwamaMowabhi. 41 Iidolophu ziza kuthinjwa, iinqaba zakhona zihluthwe ngaloo mini. Iintliziyo yamagorha akwaMowabi iya kuba njengentliziyo yomfazi ophethwe yinimba. UMowabhi uza kuphanziswa angabi saba sisizwe, kuba eziphakamisile phambi koNdikhoyo. Ufikelwe kukunkwantya nomhadi nomgibe wena mmi waseMowabhi, lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Obaleka ngenxa yokunkwantya weyela emhadini, ophuma emhadini ebanjiswa ngumgibe. Konke ndiza kusihlisela uMowabhi ngoko. Uthi uzamhlisela uMowabhi ngonyaka wokumohlwaya kwam. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Umlomo kaNdikhoyo lowo. Verse 47. Kambe ke kwimihla ezayo, apho ke ngoku amthembisayo ukuthi kuko konke okubi okuzamehlela, uvesi 47 uthi, kambe kwimihla ezayo ndombuyisela. Hayi, uYehova noluthando, kodwa uzawubabuyisela. Into ethetha into yokuthi njena kwinto ekufuneka beyenzile kuguquka. Xa siguquka sibuyela kuYehova Afrika, sizawubuyiselwa. Is a God of restoration. He is a promise keeping God. Masibuyeleni kuye, singaziphakamisi, singazingci, singazidli, singabi nekratshi. Zonke izinto ezibaliweyo apha azibizile apha sizidle ngeemali, obubutyebi bethu, zonke izinto azibonileyo Yehova kubaMowabhi zizinto esijongene nazo nathi. Singasehleli ke thina, masilumke. Uthi ndizombuyisela kundalashe wakhe uMowabhi, adle ngendebe endala. Lo ngumlomo kaNdikhoyo. Siyaphela apha isigwebo sesi sizwe samaMowabhi. Afrika, masibuyeleni kuYehova, ngoba unanko uYehova obuyiselayo. Noba ubusowusukile kuYehova, ubusowusukile elukholweni lwakho, sowusukile kuYesu, sowukreqile, sowubona engathi njena hayi akabheteranga, kuzizinto zonke ke kuwe. Buyela kwindawo yakho, buyela kolaa thando ubunalo ekuqaleni lwakhe. Uza kubuyisela. Ungathi, heyi, mna ndamlahla ngalaa nyaka yeCOVID, kwahlalena nalena, ndalahlekelwa yilena nalena lena, oko ndasuka. Buya, nantsi imeseji yakho ithi is a God of restoration. Uthi nje, uthi noMowabhi noba uzawuya eluthinjweni, atshabalaliswe, needolophi zakhe zibe ngamabhodlo, akuzuhlala mntu kuzo, uthi ekugqibeleni kodwa ndizombuyisela. Oh haleluya, oh haleluya. Nali ilizwi lenkuthazo lelo. God bless you, we love you. Hlalani, masifundeni iBhayibhile, makufundweni iBhayibhile kule season. Bunintsi ubulumko bethu bulapha ekufundeni iBhayibhile. Ubulumko, this is wisdom xa sifunda iBhayibhile. This is obedience. Funeka simamele le nto ayithethayo uYehova. Xa sifunda iBhayibhile, we are communicating with.